алгыһыҙлыҡта 7 концерт. Башҡортостандан халыҡ артисы Рәсүл Ҡарабулатов махсус хәрби операциялә ҡатнашҡан яугирҙар янына барып концерт ҡуйып ҡайтты. Һаумыһығыҙ, эфирҙә интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Һәм программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостанның халыҡ артисы Рәсүл Ҡарабулатов. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Һеҙ яугирҙар алдында беренсе тапҡыр ғына сығыш яһаманығыҙ, шулай бит. Һәм шулай да бына был концерттар, 7 концерт, ул башҡаларынан нимәһе менән айырылды? Был мөмкин тиклем алгыһыҙлыҡҡа яҡын булған ерҙәрҙә концерттар булды. Шуға күрә был шуныһы менән айырылып тора. Беҙ бит инде шуға хәтлем Саратовта һәм Дзержинск ҡалаһында хәрби әҙерлек үткән һалдаттар алдында ҡаршы сығыш яһаныҡ. Был инде алгыһыҙлыҡта булған егеттәр килеп ял итә торған урында, фронттан алыҫ булмаған ерҙә, шунда концерттар булды. Энергетика һәм моғайын да айырылалар бында концерттарҙан. Әлбиттә, уларҙың шул хәтлем үҙҙәренең тыуған ерен һағынған, окоптан әле яуҙан сыҡҡан егеттәрҙең күбеһе шундай осраҡта булды. Шуға күрә был концерт шуныһы менән миңә иң ҡәҙерле концерттарымдың береһе, осрашыуҙарҙың береһе, сөнки ҡалала, ҙур биналарда тулы залдар йыйып концерт ҡуйыу ул бер, ә был икенсе бөтөнләй. Күпме кешегә концерт ҡуйҙығыҙ? Мәсәлән, бер концертта күпме яугирҙа йыя алдығыҙ бер урынға? Нисек тура килә? Мына кемдәр буш булған шуларҙы йыйып, әлбиттә 15, 20, 30 кеше. Мына шундайыраҡ йыйылған тамашасылар булды. Тамашасыларға, беҙҙең яҡташтар бит инде бөтәһе лә, шуларға сығыш яһарға тура килде. Һәм әлбиттә был сығыш үҙенең күңелгә шундай теге бер яҡтан һағыш та, бер яҡтан туғандарыңды һағыныу да, туған ереңде һағыныу, туған моңоңдо һағыныу. Һәм әлбиттә яҡташтарын шулай алыҫ Башҡортостандан килеп, шулай осрашыу улар өсөн уларҙың күңеленә шундай яҡын осрашыуҙарҙың береһе булды тип уйлайым. Ә программаны нисек төҙөнөгөҙ? Ниндәй яҙҙы күберәк һайланығыҙ? Программала беҙ әлбиттә унда бит инде беҙҙең тик башҡорт егеттәре генә түгел, күбеһе башҡорт егеттәре булһа ла, тимәк, тик башҡорт егеттәре генә түгел унда. Республиканан сыҡҡан башҡа милләт вәкилдәре бар. Әлбиттә, унда татар егеттәре лә бар, сыуаштар да бар, урыҫтар да бар. Күбеһе әлбиттә башҡорт егеттәре. Һәм беҙ инде, мин үҙемдең урынбаҫар менән бергә юлға сыҡтым. Һаналған юлда бер машинаға ултырып, үҙебеҙҙең ҡала мәҙәни ял үҙәгенең машинаһы менән юлға сыҡтык. Һәм бына шул концертта, әлбиттә, беҙ репертуарҙы, мин инде репертуарҙы һайларға тырыштым. Шундағы осрашыуға тура килгәнерәк итеп. Сөнки унда мына Пахмутованың Надеждаһын бик йылы итеп ҡабул иттеләр. Виктор Цойҙың Кукушкаһын һорайҙар һәр ваҡыт. Шуға уны мин әлбиттә йырламаһам да, унда ҡурай менән инструментал әҫәр итеп алып барҙым Кукушканы. Һәм әлбиттә үҙемдең башҡорт халыҡ йырҙары, көйҙәре, үҙемдең репертуарҙан булған йырҙар. Бына һеҙ әйтәһегеҙ, унда бары тик башҡорт егеттәре генә түгел, башҡа милләт вәкилдәре лә бар ине. Улар нисек ҡабул итте ошо үҙебеҙҙең башҡорт халыҡ йырҙарын? Әлбиттә, улар бит инде барыбер күреп үҫкән, шуны таңмағандар, улар бит инде. Әлбиттә, бәлки улар ошо теге хәрби булмаған тормоштарында уны бик иғтибар да итмәгәндәрҙер. Бында, әлбиттә, ҡурай ул икенсе ҡабул ителә. Икенсе төрлө? Икенсе ҡабул ителә, бөтөнләй икенсе. Шуға мына ҡурай моңон ҡайһы бер егеттәр күҙ йәштәре сығарып тыңлап ултырҙылар. Мына Әби Әлил егеттәрен, Зәйән Шура егеттәрен осраттым мин. Бишбүләктән дә булдылар егеттәр, Нефтекама ҡалаһынан. Әлбиттә, улар үҙҙәренең тыуған ерҙәрен, тыуған нәйһен, ниндәй генә милләт булмаһын, барыбер улар үҙҙәре Башҡортостандың бер нәйһе кеше вәкил итеп ҡабул итәләр. Алғыһыҙлыҡта ул һәр ваҡыт хәүеф тә, башҡаһы ла бар. Бына һеҙҙең ижади төркөмдөң хәүефһеҙлеген нисек тәьмин ителде? Булдымы бына атыш тауыштарын ишеткән ваҡыттар? Мында мин иң беренсе нәүбәттә Башҡортостан етәксеһе Ради Фарит улына бик ҙур рәхмәт әйткем килә. Нимә өсөн? Сөнки мына беҙҙең Башҡортостандың полктары, батальондары, беҙҙең башҡорт егеттәре, мобилизацияла булған егеттәрҙең ҡайҙа булған ерҙәре, уларҙың хеҙмәт иткән ерҙәре, һәр ваҡыт Башҡортостан тарафынан, беҙҙең Ради Фарит улы тарафынан тәьмин ителеп тора. Уларға бөтә яҡтан да ярҙам. Мин шуны үҙ күҙҙәремән күреп ҡайттым. Һәм әлбиттә ошо
оештыруды, концертты оештыруда нык ярдәм иткән, ондагы үзе теләп ошо махсус хәрби операцияга киткән безнең беренче хөкүмәтебезнең беренче урынбасары Бадранов Азат Шамил улына бик зур рәхмәт әйткем килә. Ул чөнки безне каршылап, миңа маршрутта төзеп, хәрби офицер беркетеп минең эргәгә корал менән бына ошо ханалган юлда ханалган яуда ханалган хәрби офицер менән йөрү күпкә ышаныслырак булды. Ниндәй хәрби берекмәләрдә булдыгыз? Бары тик Башкортстандан сыккан батальоннарда гына йөреп сыктыгызмы? Бында бына ысынлап та онда шу хәтлем күп нөктәләр егетләр безнең хезмәт иткән. Уларның һәрберен йөреп сыгырга вакыт җитмәне. Мин мына 7 нөктәлә егетләрнең эргәһендә булып, улар менән очрашу оештырдым һәм әлбәттә мин Азат Шамил улына Башкортстанга кузгалыр алдыннан әйттем. Әле йөрелмәгән җирләремдә май аенда барып, тагын да ошо ук егетләр менән очрашкандан соң мин одаграк көндәр алып иркенләп йөреп чыгарга дигән уем бар. Димәк, бу сәяхәт һуңгыһы түгел. Бу сәяхәт һуңгыһы түгел, беләһегезме, миңа нимә охшаны? Монда ысындагы ирдәр дуслыгы. Бына улар хинелә үзенең дусын да окопта булган бергә яу, бергә утты үзләренең өстенә алган егетләр, улар бер вакытта ла хине ташламаячаклар. Бәләлә улар һиңә ярдәм кулы булган иң ышанычлы ир егетләрнең бере. Менә булар, менә ошо егетләр иң алдагы пехотинистларда дип әйтәм, окопта булган егетләрнең алдында мин үземнең менә сал сәсле башымды эеп, уларның алдында башымды эйәм, чөнки улар менә ысынында ирдәрнең мисалы, ысын ир егет мисалы булып тора. Һәм ысынында улар безнең геройдар. Беләһегезме, сәяхәт охшаны дигән сүзләрне мин тәүгә һездән ишетмәйм. Сәфәргә барган үзебезнең коллегалар да, журналистлар да еш кына бына шундай фикердә кайта. Сәяхәт охшаны, сәфәр охшаны һәм ысын дуслык өлгеһен күрдек дип кайталар. Менә бында улар ысынында улар безнең яугирдәр һәм әлбәттә улар бына уларның алдында сыгыш яһау, менә уларның ысын дуслыгын, ысын менә улар бит бына тагын бер нимәне үзенчәлекле бер нимә. Мин концерт алдыннан блокнот бирәм ул егетләргә. Мен әйтәм, егетләр, менә үзегезнең теләгән теләктәрегезне, сәламнәрегезне телефондарыгызда языгыз. Кемдән кемгә. Менә улар язып йөрәләр, һәрберенең астында мы вернемся с победой дип алган. Еңү менән кайтасак дигән. Менә ошоны гына күрер өчен онда хут 40 тапкыр барырга була. Менә ошо дуслыкты, ошо егетләрнең героизмын һәм егетләрнең шу хәтлем ышанысын күрү. Ул зур менә минең өчен тарихка калырлык әйбер. Бына һез егетләрнең ничек яшәгәнен якындан күрдек диге. Башкортстан Республикаһының гуманитар ярдәме тимәк барып җитә егетләргә. Куллана улар безнең җибәргән әйберләрне. Әлбәттә, менә без булганда 10 көн эчендә генә 3-4 райондан район итәкчеләре, үзләренең урынбасарлары менән килеп, гуманитарный конвой менән килеп, егетләребезгә кәрәк ярактар, нимәләр кәрәк, улар бит иң беренче һорайдар, нимәләр кәрәк егетләргә, запрос йөрәләр. Адактан улар ошо әйберләрне китереп егетләргә тараталар. Менә бул Башкортстан тарафынан, безнең Башкортстанның итәкчесе тарафынан юлга куелган, менә ысынында тәртипкә һалынган әйбер. Менә шуның өчен генә Ради Фаришка бик зур рәхмәт әйткем килә. Бынан тыштагыла махсус хәрби операция зонаһында һезнең күзгә ташланган нинди күренештәр булды? Нимәләр һезне уйландырды тагыла ошо егетләребезнең күтәренке рухи кәефе, унан тыштагы нимә уйландырды һезне? Тагы нимә уйландырды? Нимә дип әйтәм? Минең менә үземнең картаем, атаемның атаһы Украина фронтында һәлак булып калган. Менә шул якка бару минең өчен тагын бер ней булды, тартып торган бер әйбер һәм әлбәттә ул вакытта фашистлар менән хугыш булһа, ысынында фашистларны йөр йөзендә булдырмау өчен хугыш булган булһа, менә бында ла шулай ук без уларда бит укырнас дип йөртәбез, милләтчеләр теге безнең илебезгә каршы килгән. Монда бит улар менән генә хугышмайбыз, НАТО илдәре менән хугышабыз. Менә уны ла белергә кирәк.
Ярты дөньяга каршы. Ярты дөньяга каршы. Ул безнең Рәсәй өчен бик авыр. Мин шуңа күрә Рәсәй халкына, Рәсәй җитәкчесенә Владимир Владимирович Путинга мин ысынында күңелем менән һаулык теләйм һәм безнең Рәсәй халкы был һугышты еңеп сыгасак дип уйлыйм. Чөнки минең мына солдаттарга, безнең солдаттарга гына караганда ла шуга инанып кайтаһың. Махсус хәрби операция зонаһында булгандан һуң, бына тыныс Башкортстанга кайттыгыз. Күңелдә ниндидер үзгәрештәр тойдыгызмы? Чөнки бына ялга кайткан егетләр белән һөйләшкән сакта, әңгәмә вакытында улар әйтә, дөнья астын өскә әйләнә, унда булып кайтканда һәм Әлбәттә, бына емерек калаларды, һугыш булган җирләрдә үтәбез бит инде. Күрәбез емерек өйләр, янган, көйгән агастарды күрәбез, яу урындарын күрәбез, элекке булган позицияләрне күреп үтәң. Ундагы теге стресс кисереп кайткандан әлбәттә Башкортстанга кайту бында бөтенләй икенче дөнья. Чөнки мына ысынында бына шуны был ике үлчәүдә күренә. Береһе ошо һугыш булган яландар, һин шухатлым, нитиклем алыска шул һугыш яланында йөргәндә, үзеңдән туган илеңдән шухатлым кадерле икәнен беләң. Һәм тыныслыктың да кадере шунда күренә. Тыныслыктың кадерен беләң. Мына мин бәләкәй сакта миңа өләсәем әйтә торган, чөнки улар һугыштың авыр вакытларында, уларның яшьлектәре тура килгән. Ул һәр вакыт әйтә торган, мин бәләкәй сакта һугыш булмаһын, тыныслык булһын һәр вакыт дигәнгә мин аптырай торган. Ничә булган ул әйтеп әйтәләр икән дип. Мына мин ошны үз күзләрем белән күргәндән һуң тыныслыктың ник тиклем кадерле икәнен күрдем. Һәм егетләр ни өчен яуда икәнлеген аңлап кайттыгыз. Мин егетләр минең өчен иң кадерле, мына әлеге вакытта иң кадерле яугирләр. Мына мин аларга ысынында һаулык теләйм һәм ысынында улар исән-имен үзләренең якындарына, үзләренең тугандарына исән-имен күкрәкләрен медальләр белән тутырып, исән-имен җиңү белән кайтсыннар дип кына теләйм. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиялә Башкортстанның халык артисты Рәсүл Карабулатов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.